agus fáte arás heag tostúb. Neis tá runtar tarlaí teachtáil go ma duine ar fís faoi agus sé sin comór iarima níéig séideag. Agus tá duine taréis chuid macnamh a dhéanú air agus tá rint smuotí ógin air. So bhímar ag Ronan hain go bhfuil galore daoine ag déanamh cuimhnint ar na far around páirteach ach orintanta daoine dearmid faoi na maná around páirteach. So iniu táid a géirí físeán i dhéanamh faoi na cúigear ban is far around páirteach ach bhí níos mó nach céad páirteach ag an am sin. Bhí chuid mhórachán agus ar nóid bhí aithne cineal ag mar róach a héin agus bhí apáirteán ar bhálas a héin. The cúigear pe go gniu marall go Virginia bradal as na cúigear sin a th nóid chuid bradal as na Katie agus aithne eile bhí páirteán chumáid. Agus síolmuid gur ball deasta seo cumór dhéanú ar iarima ní séideag. An céad fan a fiocmar ná Countess Markovich agus bhí sios mar ceantan na daoine is cáúla around páirteach den airíach níag séideag. Bhí Markovich mar efige banan níirima mar sin bhí si mar chéan de cheanirí an níirima. Freisin bhí si mar ball de arm Seamus ó chumla. An darna van tugin na Elizabeth O'Farrell agus thug Patrick McPearse an Ragart Dihi an Chapter Coach Donna Brathney go sheets in ag Gaelu. Freisin bhí si mar ceantan na troir dearnach a raibh fáca san ordifig an bhuist i ra an airíach. An chéad fan eile tágain ná Margaret Skinner agus ba sníper riorthóir agus ruthraí. Eise an chéad agus an chain van a ghuirtú in action marall go si hó páirte an. An chéad van eile tógin ná Julia Brennan agus bhí sé mar riorthóir ar na seachtaine agus bhí sé scapaí álas óir defagan fust ar na garstún ar fad timpeall na cara. Freisin bhí sé mar ball chum na man agus ceantan na daoine dearnach a ordifig an bhuiste ágáil. An bhan dearnach tágain ná Rose McNamara agus bhí siise mar ifigach i gceannas ar an Gatalan buinean i Droglan lá na Uirháin. Fásta ag Jerry níirima taréis an Gaelu, war siil siise agus bhí a chéan ban eile heag na Brathnaí chun chuirneil dóibh sin gur rebelúnithe iad san chumáid. Ar nóid nílann sin a cúigear de th céad ban a chuid níirima ní séideag, agus masimiisiine gur chuide sin de chomóir íorima ní séideag atá anna stimil. Agus móla Virginia go dúir taide dhéanú air agus páirte acu ins na comórthe fád a bheits tarlaí a maihan seo cearttain eile agus sin níos fuidir ré an bhíonn seo Virginia ar bhís. Níl comórdaíonú killarionú ar ahanrod a hána céad blian ó hin. So gur maithí go léir as up bheith ag fécinir bhí seo agus tasúlahain gur bhaid patnavas be go leir bhí sean eile ag teachtamach go lua. Ná é dearmid a leút ar Facebook, Twitter, YouTube agus gachróid eile agus feicimiid go luisih. Go dtí an chéadú eile. Slá!